conclu. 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 Antwerpa. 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 Skýjakljúfur. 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 Vinna. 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 Upphrópunar. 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 Eyja. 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 Málmur. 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 Apa. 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 Rétt. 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 Mengun. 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 Könguló. Könguló. Antvarpa. Antvarpa. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Vinna. Vinna. Upphrópunar. Upphrópunar. Eyja. Eyja. Málmur. Málmur. Apa. Apa. Rétt. Rétt. Mengun. Mengun. Nutta. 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 Meða. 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 Gæði. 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 Upp. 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 Upp.
Bifreið. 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 Fangelsi. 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 Passavanti. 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 Útsending. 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 Efst. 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 Heimurinn. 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 Nutta. Nutta. Meða. Meða. Gæði. Gæði. Upp. Upp. Bifreið. Bifreið. Fangelsi. Fangelsi. Passavandi. Passavandi. Útsending. Útsending. Efst. Efst. Heimurinn. Heimurinn. Mannfjöldi. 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 Ljón. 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 Neta. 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 Hugmyndafræði. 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 Þyrla. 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 Bí. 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 Etja. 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 Áhugamál. Áhugamál. Áhugamál.
Áhugamál. Alþingi. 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 Vitlaus. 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 Mannfjöldi. Mannfjöldi. Ljón. Ljón. Neta. Neta. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Þyrla. Þyrla. Bí. Bí. Etja. Etja. Áhugamál. Áhugamál. Alþingi. Alþingi. Vitlaus. Vitlaus. Virðast. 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 Körfubolti. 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 Sitja. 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 Fjórðungur. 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 Umhverfi. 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 Snúningur. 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 Hækka. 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 Neðanjörðarlest. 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 Húð. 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 Virðast. Virðast. Körfubolti. Körfubolti. Sitja. Sitja.
Fjórðungur. Fjórðungur. Umhverfi. Umhverfi. Snúningur. Snúningur. Hækka. Hækka. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Húð. Húð. Skelfilegt. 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 Menga. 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 Hjónaband. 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 Borð. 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 Greiði. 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 Kenna. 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 Deila. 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 Steik. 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 Bók. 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 Þjórfé. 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 Skelfilegt. Skelfilegt. Menga. Menga. Hjónaband. Hjónaband. Borð. Borð. Greiði. Greiði. Kenna. Kenna. Deila. Deila. Steik. Steik. Bók. Bók. Þjórfé. Þjórfé. Kvittun.
Kvittun. Kvittun. Kvittun. Lúa. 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 Meðsli. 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 Ski. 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 Bónus. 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 Deyð. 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 Teikna. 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 Smella. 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 Tilni. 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 Eiturlif. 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 Kvittun. Kvittun. Lúa. Lúa. Meðsli. Meðsli. Ský. Ský. Bónus. Bónus. Deyð. Deyð. Teikna. Teikna. Smella. Smella. Tilni. Tilni. Eiturlif. Eiturlif. Einstakt. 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 Bunden. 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 Samina. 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 Kvorki. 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 Kvorki.
Myndavél. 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 Af. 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 Stolt. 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 Alþjóðlegt. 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 Leikskóli. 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 Fyrirfram. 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 Einstakt. Einstakt. Bundin. Bundin. Sameina. Sameina. Hvorki. Hvorki. Myndavél. Myndavél. Af. Af. Stolt. Stolt. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Leikskóli. Leikskóli. Fyrirfram. Fyrirfram. Gler. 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 Náttúrulegt. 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 Krabbi. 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 Rulla. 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 Máttur. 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 Skynsamlegt. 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 Íbúa. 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 Pissu. Pissu. Pissu.
Byssu. Hellir. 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 Aðlandi. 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 Gler. Gler. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Krabbi. Krabbi. Rúlla. Rúlla. Máttur. Máttur. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Íbúa. Íbúa. Byssu. Byssu. Hellir. Hellir. Aðlandi. Aðlandi. Sap. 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 Nákvæmlega. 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 Djúft. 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 Lengur. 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 Örugglega. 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 Sýnishorn. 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 Kurtes. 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 Miskilja. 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 Froskur. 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 Vel. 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 Sap. Sap. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Djúft. Djúft.
Lengur. Lengur. Örugglega. Örugglega. Sýnishorn. Sýnishorn. Kurteis. Kurteis. Miskilja. Miskilja. Froskur. Froskur. Vel. Vel. Framtíð. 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 Herferð. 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 Aðskilja. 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 Skarpur. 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 Þumalfingur. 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 Tengingi. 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 Bros. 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 Aðstoð. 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 Hljóðnemi. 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 Skáp. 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 Framtíð. Framtíð. Herferð. Herferð. Aðskilja. Aðskilja. Skarpur. Skarpur. Þumalfingur. Þumalfingur. Tengingi. Tengingi. Bros. Bros. Aðstoð. Aðstoð. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Skáp. Skáp. Temja.
temja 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 hlutverki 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 aðskilnaður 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 útlínur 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísindaleg. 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 Áfram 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 blautur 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 Efni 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 Bjarga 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 Temja. Temja. Hlutverki. Hlutverki. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Útlínur. Útlínur. Vísa til. Vísa til. Vísindaleg. Vísindaleg. Áfram. Áfram. Blautur. Blautur. Efni Efni Bjarga Bjarga Skipta um Skipta um Skipta um Skipta um Vävja. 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 Kvad. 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 Efterfylgni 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 efterfylgni
Yfirborð. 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 Erðafræðilega. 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 Pakki. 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 Nema. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Fæðing. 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 Skiptum. Skiptum. Vefja. Vefja. Hvað? Hvað? Eftirfylgni. Eftirfylgni. Yfirborð. Yfirborð. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Pakki. Pakki. Nema. Nema. Við hliðin á. Við hliðin á. Fæðing. Fæðing. Guðrækni. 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 Saga. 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 Ríða. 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 Viðauka. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Ferðamaður. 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 Hugsa. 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 Leiðtogi. Leiðtogi. Leiðtogi.
Leðtogi. Árangur. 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 Rólar. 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 Guðrækni. Guðrækni. Saga. Saga. Ríða. Ríða. Viðauka. Viðauka. Koma á fót. Koma á fót. Ferðamaður. Ferðamaður. Hugsa. Hugsa. Leiðtogi. Leiðtogi. Árangur. Árangur. Rólar. Rólar. Loka. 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 Álfur. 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 Tilgangur. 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 Hæpni. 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 Verja. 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 Trúverðug. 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 Útskrifast. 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 Ljómandi. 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 Bank. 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 Krukku. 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 Loka. Loka. Álfur. Álfur. Tilgangur. Tilgangur.
Hæpni. Hæpni. Verja. Verja. Trúverðug. Trúverðug. Útskrifast. Útskrifast. Ljómandi. Ljómandi. Bank. Bank. Kröku. Kröku. Stökk. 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 Skjár. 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 Rust. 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 Sjávar. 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 Hár. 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 Ætla. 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 Hringja. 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 Ímyndunarafl. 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 Unsa. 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 Snara. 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 Stökk. Stökk. Skjár. Skjár. Rust. Rust. Sjávar. Sjávar. Hár. Hár. Ætla. Ætla. Hringja. Hringja. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Unsa. Unsa. Snara. Snara. Tæki.
Tæki. Tæki. Tæki. Tilraun. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Einkennandi. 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 Lífið. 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 Standa. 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 Alveg. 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 Flugmaður. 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 Tóbak. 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 Fólk. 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 Tæki. Tæki. Tilraun. Tilraun. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Einkennandi. Einkennandi. Lífið. Lífið. Standa. Standa. Alveg. Alveg. Flugmaður. Flugmaður. Tóbak. Tóbak. Fólk. Fólk. Röð. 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 Geimskip. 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 Undirrita. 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 Höll. Höll. Höll.
Kipper. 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 Fljóta. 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 Sársauki. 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 Frá. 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 Armur. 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 Forvitin. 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 Röð. Röð. Geimskip. Geimskip. Undirrita. Undirrita. Kipper. Kipper. Fljóta. Fljóta. Sársauki. Sársauki. Frá. Frá. Armur. Armur. Forvitin. Forvitin. Dögun. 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 Ól. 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 Baka. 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 Heimsálfu. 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 Innbyður. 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 Vöxtur. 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 Renna. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman.
Ruggla saman. Það. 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 Ömurlegt. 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 Dögun. Dögun. Ól. Ól. Baka. Baka. Heimsálfu. Heimsálfu. Innbyður. Innbyður. Vöxtur. Vöxtur. Renna. Renna. Ruggla saman. Ruggla saman. Það. Það. Ömurlegt. Ömurlegt. Ræða. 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 Fylgja. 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 Sjá. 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 Frammistaða. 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 Verð. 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 Kanna. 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 Vanrækslu. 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 Gera. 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 Jarða. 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 Sauðfé. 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 Ræða. Ræða. Fylgja. Fylgja. Sjá. Sjá.
Frammistaða. Frammistaða. Verð. Verð. Kanna. Kanna. Vanrækslu. Vanrækslu. Gera. Gera. Jarða. Jarða. Sauðfé. Sauðfé. Læknir. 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 Sigla. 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 Setja. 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 Járn. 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 Saltur. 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 Skína. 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 Viðskipti. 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 Ríkisborgari. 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 Kafbátur. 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 Fyndið. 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 Læknir. Læknir. Sigla. Sigla. Setja. Setja. Járn. Járn. Saltur. Saltur. Skína. Skína. Viðskipti. Viðskipti. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Kafbátur. Kafbátur. Fyndið. Fyndið. Í alvöru.
Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Skafa. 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 Pilla. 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 Sjúkdómar. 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 Afrita. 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 Þétt. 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 Úlfur. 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 Kynlíf. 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 Emerald. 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 Tákna. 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 Í alvöru. Í alvöru. Skafa. Skafa. Pilla. Pilla. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Afrita. Afrita. Þétt. Þétt. Úlfur. Úlfur. Kynlíf. Kynlíf. Emerald. Emerald. Tákna. Tákna. Sammála. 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 Samþykkja. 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 Þorp. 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 Viltur. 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 Viltur.
Læknisfræðinlegt. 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 Fótur. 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 Sorp. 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 Bilen. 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 Veikur. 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 Sammála. Sammála. Samþykkja. Samþykkja. Þorp. Þorp. Villtur. Villtur. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Fótur. Fótur. Sorp. Sorp. Bilen. Bilen. Veikur. Veikur. Engin. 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 Dýrmætur. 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 Kvarta. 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 Svepla. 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 Kön. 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 Hætt. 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 Fyrirkomulag. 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 Heiðarleiki. Heiðarleiki. Heiðarleiki.
Heiðarleiki. Svara. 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 Þörf. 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 Engin. Engin. Dýrmætur. Dýrmætur. Kvarta. Kvarta. Sveifla. Sveifla. Könn. Könn. Hæll. Hæll. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Svara. Svara. Þörf. Þörf. Andaðu. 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 Hljómtæki. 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 Þjóta. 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 Til. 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 Kabli. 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 Hátíð. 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 Viðskiptavinur. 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 Líka. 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 Umrita. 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 Snúa. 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 Andaðu. Andaðu. Hljómtæki. Hljómtæki. Þjóta. Þjóta.
Til. Til. Kabli. Kabli. Hátíð. Hátíð. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Líka. Líka. Umrita. Umrita. Snúa. Snúa. Kveiti. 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 Varlega. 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 Superman. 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 Neðst. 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 Ráðgáta. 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 Vellinum. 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 Prófessor. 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 Reikistjarna. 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 Hrista. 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 Punt. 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 Kveiti. Kveiti. Varlega. Varlega. Superman. Superman. Neðst. Neðst. Ráðgáta. Ráðgáta. Vellinum. Vellinum. Prófessor. Prófessor. Reikistjarna. Reikistjarna. Hrista. Hrista. Punt. Punt. Ósammála.
Ósamála. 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 Framleiðandi. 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 Syngja. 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 Ken. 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 Klukkustund. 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 Dúf. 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 Nauðsynlegt. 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 Svar. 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 Annaðhvort. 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 Dauður. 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 Ósamála. Ósamála. Framleiðandi. Framleiðandi. Syngja. Syngja. Ken. Ken. Klukkustund. Klukkustund. Dúf. Dúf. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Svar. Svar. Annaðhvort. Annaðhvort. Dauður. Dauður. Erfiðleikar. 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 Vélmenni. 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 Glaða. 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 Sprengja. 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 Sprengja.
Hætta. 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 Skartgripir. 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 Líffæri. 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 Hjálm. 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 Leiðangur. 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 Setning. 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 Erfiðleikar. Erfiðleikar. Vélmenni. Vélmenni. Glaða. Glaða. Sprengja. Sprengja. Hætta. Hætta. Skartgripir. Skartgripir. Líffæri. Líffæri. Hjálm. Hjálm. Leiðangur. Leiðangur. Setning. Setning. Minnstur. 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 Lykt. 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 Gelta. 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 Óþolin. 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 Möir. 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 Skáldsaga. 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 Von. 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 Súrefni. Súrefni. Súrefni.
Súrefni. Handrit. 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 Og. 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 Minstur. Minstur. Lykt. Lykt. Gelta. Gelta. Óþolinn. Óþolinn. Maur. Maur. Skáldsaga. Skáldsaga. Von. Von. Súrefni. Súrefni. Handrit. Handrit. Og. Og. Sjómaður. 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 Öldungur. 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 Eiginmaður. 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 Hanski. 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 Gestgjafi. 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 Undra. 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 Láta. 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 Hjól. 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 Fallhlíf. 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 Blóð. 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 Sjómaður. Sjómaður. Öldungur. Öldungur. Eiginmaður. Eiginmaður.
Hanski. Hanski. Gestgjafi. Gestgjafi. Undra. Undra. Láta. Láta. Hjól. Hjól. Fallhlíf. Fallhlíf. Blóð. Blóð. Heimsækja. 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 Skoðun. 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 Vopn. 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 Hringur. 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 Skrýmsli. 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 Ósk. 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 Grím. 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 Stofnunarinnar. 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 Félagsleg. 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 Alvöru. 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 Heimsækja. Heimsækja. Skoðun. Skoðun. Vopn. Vopn. Hringur. Hringur. Skrýmsli. Skrýmsli. Ósk. Ósk. Grím. Grím. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Félagsleg. Félagsleg. Alvöru. Alvöru. Athygli.
Athygli. Athygli. Athygli. Endurvinna. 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 Gjöf. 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 Hætt. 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 Fluga. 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 Neikvætt. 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 Gróft. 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 Skór. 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 Öskra. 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 Athygli. Athygli. Endurvinna. Endurvinna. Gjöf. Gjöf. Hætt. Hætt. Fluga. Fluga. Neikvætt. Neikvætt. Gróft. Gróft. Skór. Skór. Öskra. Öskra. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Sendingu. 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 Takmörk. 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 Skóla. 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 Skóla.
Dauða. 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 Skell. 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 Dós. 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 Meðlimur. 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 Vináttu. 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 Skipa. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Sendingu. Sendingu. Takmörk. Takmörk. Skóla. Skóla. Dauða. Dauða. Skell. Skell. Dós. Dós. Meðlimur. Meðlimur. Vináttu. Vináttu. Skipa. Skipa. Meðvitað. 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 Undrandi. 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 Stangir. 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 Saman. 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 Skólastjóri. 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 Þekki. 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 Ástand. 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 Nú. Nú. Nú.
Nú. Vettvangur. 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 Alvarlegt. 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 Meðvitað. Meðvitað. Undrandi. Undrandi. Stangir. Stangir. Saman. Saman. Skólastjóri. Skólastjóri. Þekki. Þekki. Ástand. Ástand. Nú. Nú. Vettvangur. Vettvangur. Alvarlegt. Alvarlegt. Blása. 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 Samstarfsaðili. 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 Orka. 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 Keppninni. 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 Hirðir. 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 Stimpirl. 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 Rith. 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 Veðurfar. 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 Verkfræðingur. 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 Stuðningur. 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 Blása. Blása. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Orka. Orka.
Keppninni. Keppninni. Hirðir. Hirðir. Stimpirl. Stimpirl. Við. Við. Veðurfar. Veðurfar. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Stuðningur. Stuðningur. Passa. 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 Skilaboð. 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 Samband. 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 Tá. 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 Lítið. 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 Varið. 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 Villa. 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 Au. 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 Lítra. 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 Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Passa. Passa. Skilaboð. Skilaboð. Samband. Samband. Tá. Tá. Lítið. Lítið. Varið. Varið. Villa. Villa. Á. Á. Lítra. Lítra. Sapna saman. Sapna saman. Kallaður.
Kallaður. Kallaður. Kallaður. Hraður. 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 Öðruvísi. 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 Naut. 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 Gras. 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 Hefðbundin. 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 Máltíð. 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 Verkefni. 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 Austur. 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 Krakki. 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 Kallaður. Kallaður. Hraður. Hraður. Öðruvísi. Öðruvísi. Naut. Naut. Gras. Gras. Hefðbundin. Hefðbundin. Máltíð. Máltíð. Verkefni. Verkefni. Austur. Austur. Krakki. Krakki. Prinskessa. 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 Flag. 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 Ár. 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 Hált. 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 Hált.
Þjást. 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 Ómskoðun. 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 Ævintýri. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Breyting. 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 Hlusta. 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 Prinskessa. Prinskessa. Flag. Flag. Ár. Ár. Hált. Hált. Þjást. Þjást. Ómskoðun. Ómskoðun. Ævintýri. Ævintýri. Aftur á bak. Aftur á bak. Breyting. Breyting. Hlusta. Hlusta. Samvinnu. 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 Hrísgrjón. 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 Myrkur. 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 Skilurði. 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 Verkfræði. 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 Klefi. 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 Misnotkun. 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 Sulta. Sulta. Sulta.
Sulta. Háskóli. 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 Tegund. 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 Samvinnu. Samvinnu. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Myrkur. Myrkur. Skilurði. Skilurði. Verkfræði. Verkfræði. Klefi. Klefi. Misnotkun. Misnotkun. Sulta. Sulta. Háskóli. Háskóli. Tegund. Tegund. Vinnustofa. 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 Klukka. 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 Skipta. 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 Kylfu. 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 Drög. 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 Svo. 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 Rólegur. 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 Allt. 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 Hvort. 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 Blöðru. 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 Vinnustofa. Vinnustofa. Klukka. Klukka. Skipta. Skipta.
Kylfu. Kylfu. Drög. Drög. Svo. Svo. Rólegur. Rólegur. Allt. Allt. Hvort. Hvort. Blör. Blör. Hvolpur. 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 Sönnun. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Bjóða. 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 Opinber. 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 Veitingastaður. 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 Staða. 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 Uppáhalds. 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 Fylla. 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 Vilt. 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 Hvolpur. Hvolpur. Sönnun. Sönnun. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Bjóða. Bjóða. Opinber. Opinber. Veitingastaður. Veitingastaður. Staða. Staða. Uppáhalds. Uppáhalds. Fylla. Fylla. Vilt. Vilt. Regla.
Regla. Regla. Regla. Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Hönnun. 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 Læsa. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Sturtu. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Hella. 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 Búnaður. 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 Kostningar. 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 Regla. Regla. Benda á. Benda á. Hönnun. Hönnun. Læsa. Læsa. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Sturtu. Sturtu. Minna á. Minna á. Hella. Hella. Búnaður. Búnaður. Kostningar. Kostningar. Vaskur. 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 Dýragarðinum. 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 Hljóður. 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 Arkitekt. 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 Arkitekt.
Stormur. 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 Vegfarandi. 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 Klón. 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 Gildi. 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 Fyrirvara. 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 Þú. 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 Vaskur. Vaskur. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Hljóður. Hljóður. Arkitekt. Arkitekt. Stormur. Stormur. Vegfarandi. Vegfarandi. Klón. Klón. Gildi. Gildi. Fyrirvara. Fyrirvara. Þú. Þú.